Não posso deixar que você pode. Thank you.
Não vou dar sumar mais. Não tá vendo nada. Telajo te. No, no, ya. Están de paro. Déjenme. Otra vez. El amarillo. El amarillo. Yo creo que ya. Yo quiero un este café. Vamos al lío ya. Bueno, ya está. ¿Está cayendo ya? Yo.